Parolas verso vio la naskic urbo de Esperanto. Coran saluton, ge signoroi, en la 1172 Esperanto el sendo de la Pola Retradio. Bonvenigas vin hodiaŭ aparte, Barbara Pietrzak, Milada Szwedo, Kristina Grochocka, Maciej Jaskotka i Tomasz Miller. Laste de nove aperis rezonadoj pri la demando, kiam Pollando aliros al Eurosfero. Tiurilate ni prezentas unuflanke oficialan eldiron, aliflanke pli frue prezentitajn opiniesplorajn rezultojn pri la opinio de Poloj. Concerne. Ekde fino de februaro al Pollando venis pli ol 4 milionoj da ukrainanoj. Pri la skalo de rifuĝintoj en la monda skalo raportas agentejo por rifuĝintoj de la Unuiĝintaj Nacioj. Ni referencas al la raporto, sekve kompletigante la informon per la ĉi-rilata starpunkto de UEA. Nia scienza bulteno sciigas ĉu kaj kiel eblas produkti medikamentojn el la kemia rubo. Kaj fine, ĉiujn literaturamantojn ni invitas por la 126 fragmento de la romano Quo Vadis de Henryk Sienkiewicz en la Esperanto-traduko de Lydia Zamenhof. Komence aŭdiĝas aktualaĵoj. La pola vicĉefministro kaj ministro pri agrikulturo Henryk Kowalczyk deklaris, ke Pollando dume ne konsideras eniron de la eurosfero. Tiu deklaro aperis post la merkreda raporto de la Europa Komisiono, anoncinta, ke Kroatio plenumis jam la kondiĉojn por la enkonduko de euro kiel valuto ekde la 1 de januaro 2023. Ministro Kowalczyk informis, ke aliĝante al la Europa Unio, Pollando devontiĝis akcepti en nedifinita estonteco la komunan valuton. Lia opinie tio povos okazi nur kiam niaj mastrumadoj estos kompareblaj. Tio ankoraŭ ne okazis. Plie, la inflacindico PPI en la eurosfero altiĝis en aprilo je 37,2% kompare al la pasinta jaro. La pola ministro memorigis, ke la akcepto de la komuna valuto antaŭe forte tuŝis tiajn landojn kiel Grekio, kiu spertis tiuokaze tre gravan ekonomian krizon. Konsiderante ĉion ĉi, Pollando dume povas gvidi respondecan fiskan politikon, same kiel la respondecan prunt-politikon disponante pri la propra valuto. Ĉi tio ne kreas minacon de ŝtata nepagipoveco, kiam la forto de la enspezrimedoj ne estas komparebla. Tiel aktuale ne ekzistas plano, ke Pollando akceptu komunan valuton, kvankam eble ne temas pri perspektivo malproksima. Laula plei novai esploroi de social changes, laula commissio de la portal of politice.polo, malgrau la malpribonigianta economia coniuncturo en Europo cae en la mondo, poloi daure declara sin por conservo de la pola nazia valuto. Ilia nombro malcrescis je 3%, cae actuale egalas al 56% de la examenitoi. Je 3% crescis la elcento de personoi, ciui ne declaras sian opinion ĉiurilate. Kontraŭ la akcepto de euro, estas unuavice la balotintoj de Unuiĝinta Dekstrularo. Aktuale temas pri eĉ 81%, dum antaŭe temis pri 78%. Inter la balotintoj de la opozicia civitana koalicio, la subteno por euro kreskis je 17%. Oni konkludas, ke kun la apero de malpli stabila situacio pro la milito en Ukrainio, la opoziciaj balotintoj serĉas stabilecon pere de rezigno pri memstara valutpolitiko. Laŭ iuj ekspertoj, tio estas erarvojo,
char euro ne protectas contra la inflatio, aliflanque la unia valuto senigas la statoin je necessai instrumentoi por reagie aperantai defioi. Euro samtempe malfaciligas rapidan evoluon aparte alla landoi kiui volas egalpaŝi kun la unia avanularo. Laula donitajoi de la agenteio por rifugintoi de la unuigintai nazioi, UNHCR, la nombro de personoi forlasintai sia in landoin crescis en la fino de 2021 gis 90 milionoi. Tio estas la resulto de novai perforto agoi cae daurantai conflictoi en tiai landoi kiel Etiopio, Burkina Faso, Birmo, Nigerio, Afganlando cae Democratia Respubblico Congo. Crome, en la nuna iaro pro la rusa attacco contra Ucrainion, 8 milionoi da personoi shangis sian locon interne de la lando cae 6 milionoi forlasis gin. La estro de UNHCR esprimis rekonon pro la internacia helpo al rifugintoi, kvankam temas sole pri mildigo de iliaj vivproblemoj. Tamen por renversigi la kreskotendencon estas necesa paco kaj stabileco, por ke la senkulpaj homoj ne devu elekti inter minaco en la propra lando kaj danĝera fuĝo kaj elmigro. La nombro cent milionoi concernas same rifugintoin kiel asil petintoin, kai homoin kiuin al la forlaso de la propra lando devigis internai conflictoi. Anca UEA directis specialan messagion ligitan cun la mondal tago de rifugintoi sendinte gin alla unu igintai nazioi. Plenan texton enhavas la gazetara comunico e la sesa de junio nun iare. Ni legas en gi inter alie. Universala Esperanto Asocio, kiel tutmonda neregistara organizo, memorigas, ke sekureco estas fundamenta homa rajto, kaj ke rifugintoj estas inter la plej vundeblaj homoj tiurilate. Kiel parolantoj de la internacia lingvo Esperanto, membroj de UEA estas aparte konsciaj pri esencaj lingvaj rajtoj. Lingva subteno gravas, se oni volas trakti rifuĝintojn juste kaj digne. Rifuĝintoj bezonas aliri informojn en lingvoj, kiujn ili komprenas. Ili ankaŭ bezonas helpon pri lingvoj kaj ĉiutaga vivo. Krom instrui, necesas klerigi ilin pri ŝtataj funkciuloj, sekurecaj fortoj kaj helpantoj de neregistaraj organizoj. Precipe aŭskulti la voĉojn de rifuĝintoj pere de ties lingvoj. Iliaj infanoj rajtas al plenaj edukaj servoj en lingvoj, kiujn ili komprenas. Verso vio daurigas la Esperanto el sendon per la sciencbultena temo. Esploristoj el la kolektivo de profesoro Bartosz Grzybowski, Alchemy Incorporated, Instituto pri la Organika Chemio de la Pola Scienc Akademio, kaj Sud-Korea Nacia Instituto pri Scienco kaj Teknologio, en sia publikaĵo en Nature, priskribis kiel el la kemia rubo eblas produkti medikamentojn. La prilaborita de profesoro Grzybowski kaj doktorino Sara Szymkuć potenca algoritmo Alchemy de la usona kompanio de ili establita trarigardis katalogojn de firmaoj el la tuta mondo kaj elektis ĉirkaŭ 200 kemiajn komponaĵojn, kiuj estas traktataj kiel forfalaĵoj. La programo testis virtuale miliardojn da kemiaj reagoj, kiuj povus okazi inter la testitaj substancoj. Montrigis, ke el la traktita materialo eblas pretigi en nekomplikaj kondiĉoj multajn surmerkate dezirindajn produktojn, inkluzive de 300 diversaj medikamentoj aŭ kemiaj komponaĵoj utilaj por la agrikulturo. En sia artikolo en Nature, la esploristoj informis kiel el ingrediencoj traktataj kiel rubo eblas produkti kontraŭdoloran ibuprofenon, karvedilol kaj valsartan,
qui estas medicamentoi applicatai por la curazado de hipertensio kai cor malsanoi, mirabegron, medicamenton helpan en malsanoi de urina vesico, au dofetilidon, contra la cora misritmo. Por demonstri che medicamentoin eblas producti el chemia rubo, la collettivo de profesoro Grzybowski comencis cun labori cun alia usona firmao, productanta malgrandain chemiain reactoroin. Gi occasigis sintezon lau recepto prilaborita de la algoritmo, cai productis el la rubo schlossilain ingredienzoin de drogoi taugai por protecti pacientoin trovigiantain sub inspiratoroi, alivorte ventoliloi, exemple case de COVID-19. Parolas pola retradio en Esperanto. Nun amico istrumbil tagazi, iam la tempo del nova ekir, ien ridetas la sultra cruten, de la densa debul ematen. Nun amico istrumbil tagazi, iam la tempo del nova ekir, ien salutas birde poi cielo, de la sudo veninta herold. La signalo minacis lin vintr, vi memoras ventegoi cae montoi, ciel ain superiga pasint, iam la tempo del nova. Hodiaŭ gesinjoroj muzike akompanis nin Hiroshi Nobukuni per sia originala kanto en Esperanto La ekiro del ciganar. Parolas Esperanto Radio, Varsovio. Vadis de Henrik Sienkiewicz en la Esperanto traduco de Lidia Zamenhof la 126 fragmento Dum tri tagoi au pli giuste tri noctoi nenio confusis ilian tranquilon Ciam la ordinara maliberea laboro consistanta el apartigado de mortintoi de vivantoi cae de grave malsanei de pli sanei estis finita Cae ciam la lacei gardistoi cusigiadis al dorme en la corridoroi, Vinicius aniradis la subterrajon en ciu estis Ligia, cae restadis en gitiel longe, gis tagigio penetradis tra la fenestrei cradui. Si metadis la capon sur lian bruston, cae per mallautei vocioi ili interparolis pri amo cae pri morto. Ili ambau malgrau vole en la pensoi cae interparoloi, et en la desiroi cae esperoi, forigiadis ciam pli de la vivo, cae perdadis la senton prigi. Ambau estis ciel homoi, ciui forvelinte en scipo de continento, ne vidas plu la bordon, cae forigas iom post iom en la senfinezon. Ambau sangiadis sin grade en spiritoin malgaien, plenain de amo al si reciproce, cae al Cristo, cae pretain forflugi.
Ia foie nur en lia coro, le viris ancora u doloro, ciel ventego. Ia foie ec brulis, ciel fulmo espero, nascita el amo, cae credo ie compatemo, de la crucumita Dio, sed ciu tag ancau li forigiaris ciem pli de la tero, cae fordonadis sin al morto. Matene, ciam li eliradis el la malibereio, li rigardis iam la mondon, la urbon, conatoin, cae ciuin aferoin ligitein cum la vivo, quasau songe. Cio scenis al ni fremda, mal proxima, vanta, cae pereema. Cessis timigi lin ec la teruro de torturoi, car li havis la senton, che tio estas afero tra ciu oni povas passi quasau en medito, cun oculoi fixitei sur io alia. Al ambau scenis che la eternezzo comenzas iam preni ilin en possedon. Ili parolis nur pri la amo, pri tio kiel ili amos sin reciproche, cae vivos cune, sed nur trans la tombo. Cae se ia foie iliei pensoi turnigis ancora o alterai aferoi, tio estis nur kiel la pensoi de homoi, ciui pretigiante al mal proxima voyaggio, interparolas pri la voyagei preparoi. Cetere circavis ilin tia silento, cia circavas du colonoin, staranten ie en deserta loco, cae forgesitain. Ilia sola desiro estis iam nur che Cristo ilin ne disigu. Cae ciam ciu momento pli fortigadis en ili citiun certezon, ili enamigis ieli, ciel ieligonta ilin cenero, ciel ie senfina felicio, cae senfina tranquilo. Sur la tero ancora udefalis de ini la polvo de la tero. La animoi iris en ini purei, ciel larmoi. Sub la minaco de morto cae suferoi, sur la maliberea cuseio, comencigis por ili la cielo, char si prenadis linie la mano cae conducis, quasau mem iam, cielen prenita cae sancta, alla eterna fonto del vivo. Cae Petronius miregis, vidante in la visaggio de Vinicius, ciam pli grandan tranquillon, cae iain strangen briloin, ciuin li nevidadis antaue. Ia foie nascigadis ec en lia menso supposoi che Vinicius trovis ian rimedon de savo, cae esis alli malagrable, che la iuna tribuno ne malcasas alli la secreton de siei esperoi. Fine, ne povante alteni plu, li diris al Vinicius, «Vi non aspectas alie, do ne faru secreto in antau mi, cer mi volas, che povas helpi vin, ciu vi elplanis ion?» «Mi elplanis», respondis Vinicius, «sed viam ne povas helpi min. Jen, post sia morto mi confessos, che mi estas cristano, cae mi sequos sin. Do vi havas nenian esperon? Yes, mi havas. Cristo sin redonos al mi, cae mi disiros cun si nenian plu. Petronius comencis pasi tra la atrium, cum la esprimo de san revigio sur la visaggio, post li diris, por tio ci ogni ne besonas vian Criston, certi un saman servon povas fari al vinia tanatoso. Sed Vinicius ridetis malgaie cae diris, ne, mia cara, sed vi tion ne volas compreni. Mi ne volas cae ne povas, respondis Petronius. Ne estas nun tempo por discutui, sed ciu vi memoras cion vi diris, ciam ni ne successis eligi sin el Tullianum? Mi perdis tiam cian esperon, cae vi diris ciam ni revenis heimen, mi tamen credas, che Cristo povas sin redoni al mi. Li sin redonu al vi. Se mi jetus multe costan vason en maron, capablus gin redoni al mi neniu al miei dioi, cae se ancau la via ne estas pli capabla, mi ne comprenas, ciel mi devus adori lin pli,
o la malnovain. Li redonos sin al mi. Petronius movis la shultroin. Ču vi scias, li demandis, che morgau oni lumigos per cristanoi la giardenoin de la Cesaro? Morgau? Ripetis Vinicius. Cai contra la proxima tremiga ralajo, la coro ec tremis en li pro doloro cae teruro. Li ec pensis che tio estas eble la lasta nocto cium li povos pasigi cun Ligia, do adiauinte Petroniuson, li iris rapide alla estro de la puticuli por preni sian signon. Sed tie liei esperoi montrigis vanai, cer la cavestro ne volis doni al ni la signon. Perdonu, signoro, li diris, mi faris por vi cion mi povis, sed mi ne povas rischi la vivon. Hodiau nocte oni elconducos la cristanoin alla Cesarei giardenoi. La malibereio estos plena de soldatoi cae officistoi. Se oni vin reconus, pereus mi, cae mie infanoi. Vinicius comprenis che vane estus insisti. Ecbrilis al ni tamen la espero che la soldatoi, ciui vidadis lin antaue, eble enlasos lin ec sen la signo, do ciam noctigis li vestis sin ciel ordinare per dictola tunico, ligis tolpezon circau la capo, cae iris alla pordo de la malibereio. Sed tiu tage oni controlis la signoin ec pli precise ol ordinare, cae plie centestros Cavinius, severa soldato, corpe cae anime servanta la Cesaron, reconis Viniciuson. Sed videble en lia ferchirasita brusto ardetis ia feirero de compato per la homa malfelicio, char anstatau frapi la shildon per la lanzo, signe de alarmo, li conducis Viniciuson flanken cae diris al li, signoro, revenu heimen, mi reconis vin, sed mi silentos, ne volante vin pereigi. Mi ne povas vin enlasi, sed revenu, cae la dioi consolu vian coron. Vi ne povas min enlasi, diris Vinicius. Sed lasu min resti citie, cae vidi tiuin, cuin oni el conducos. Mia ordono ne mal permessas cition, respondis Cavinius. Vinicius starigis antau la pordego, cae attendis, che oni comenzu el conduci la condamnitoin. Fine circa la nocto mezzo vaste malfermigis la mallibereia pordego, che aperis tuttai vizoi da malliberuloi, viroi, virinoi, che infanoi, circauitei da armitei pretoriei tacmentoi. La nocto esis tre hela, cae plen luna, tiel che li povis distingi ne nur la figuroin, sed ancau la visagioin de la malfeliciuloi. Ili iris popare, en longa, malgaia processio, cae en silento, interrompata nur per tintado de la soldatei armilui. Oni conducis tion da ili, che scenis quasau ciui caloi restos malplenai. En la fino de la irantaro, Vinicius ecvidis clare Glaucuson, la curaciston, sed nec Ligia, nec Ursus estis inter la condamnitoi. Cae tiele ni proximigis alla fino de nea lauvice esperanto el sendo el Varsovio. Estis plezure pretigi gin por vige signoroi, cun scivolemo ni do attendas viene reagoin iela hodiava el sendo, cae generale ie nia radia laboro. Anticipan dankon cae gis la raudo ge signoroi.